da bawb, croeso i'r Oedfa bore yma, mae'n ei griw bach ohono ni yma, a dyn ni'n croesawu chi i ddod gyda ni i addoli Duw bore yma. Dwi'n mynd gwybod sut ydych chi'n teimlo bore yma, dyn ni gyd yn cael profiadau gwahanol iawn y dyddiau yma. Rhai ohono ni'n ofnus am y dyfodol, rhai ohono ni'n bryderus am y dyfodol. Ond dwi am rhannu adnod efo chi bore yma, adnodau efo chi bore yma a rhoi pwyslais yn yr addoliad bore yma ar neges bwysig iawn. Sef, does dim rhaid i unrhyw un ohono ni greu rhyw ffrynt neu gyrraedd rhyw safon mwyn dod at Dduw. Mae'n yn gwachodd ni ddod ato fe yn union fel y gyryda ni. A dwi'n i ddarllen chydig adnodau o llyfr Eseia. A mae'r adnodau yma yn y cyfieithiad yn Bible.net, mae'n dechrau fo'r gair, hei! So dwi'n cymryd bod ni fod i wrando. So, hei! Os oes syched arnoch chi, dewch at y dŵr. Os nad oes gynnwch chi arian, dewch beth bynnag. Prynwch a bwytwch, dewch. Prynwch win a llaeth heb arian, mae am ddim. Pam gwarioch arian a rhywbeth sydd ddim yn fwyd, a'ch cyflog a rhywbeth sydd ddim yn bodloni. Gwrandwch yn ofalus arna i. Cewch fwyta bwyd blasus a mwynhau danteithion. Gwrandwch arna i a dewch yma. Os gnewch chi wrando, cewch fyw. Bydda i'n gwneud ymrwymiad efo chi fydd yn para am byth, fel y bendithion sicr wnes i ei haddo i Dafydd. Dewch chi ni jyst plygu'n pen mewn gweddi dawel am yna bach. Arglwydd, maddau ni os dyn ni'n llenwi'n bywydau ni efo bob math o rwtsh. Ond dyn ni'n dod ata ti nawr, mae'n dwylo ni wag, does na'n byd dyn ni'n gallu cynnig. Dyn ni'n dod fel y gyryda ni yn pwyso yn gyfan gwbl ar dy gariad a dy ras di. Amen. Wyt ti'n brifo di dryllio tu fewn, wedi llethu gan bwysau dy ddau, mae Iesu yn galw. Ydy popeth yr ydwyt ar ben, sgen ti syched am yfed o'r ffrwd, mae Iesu yn galw. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar led, maddeuant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. Trod y gefnar ddyfaru y bai, paid ag oedi tir nawr at o ddew, mae Iesu yn galw. Tir dathal ar gorfoledd y ddaw, bywyd newydd o'r lludws yn dod, mae Iesu yn galw. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar led, maddeuant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad
fath waredwr, am diwen rhyfeddol, can halleluia, Rhys a godol. Plyga o'i mlaen diw ar gwydd pawb, can halleluia, Crist a godol. O'r fath waredwr, am diwen rhyfeddol, can halleluia, Crist a godol. Tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lyd, maddeuant a brynwyd, a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lyd, maddeuant a brynwyd, a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. Cariad groes y mae'r goron i ddod, dwed wrth bawb am y trysor a gest. Felly mae gennym ni wahoddiad anhygoel bore yma. Ond i gwahoddiad yn dau ddim os da ni ddim yn ei dderbyn e. Pidwch y gadael yr amlen yma gan Dduw heb ei hagor bore yma. Achos mae'n wahoddiad at frenin, mae'n frenin da a hael. A dyn ni'n mynd i ganu nawr ti sy'n heiddi'r holl agoniant, brenin da a hael. Dof a torsedd y gogoniant, gyda dwylo sydd yn wag, mond a ddewid bod erbyniad, gan y brenin da a fi ti fy holl feichiau, rwynt yn rhoed yn erthu mi. Tir ddarllenwa fi ath ysbryd, tra rwy'n canu mawl i ti. Ti sy'n heiddi'r holl ogoniant, wedi'n llethu canaf fi. Dod i'r brenin sydd heb angen, a llaw gwag beth ffôn a fi. Ti sy'n heiddi'r holl ogoniant, mewn gormoledd canaf fi.
thrasrwyt yn fy ngweld i. Fel dy blentyn a dy ffrind, yn ddiogel yn dragwyddo, rwyf yn rhoi i ti fy naw. Ti sy'n haeddu'r holl ogoniant, wedi'n llethu canafu. Glodi'r brenin sydd heb angen, a llaw gwag beth olaf di. Ti sy'n haeddu'r holl ogoniant, mewn gorfoddedd canafu. Gaf yn erbyn drwy dy gariad, brenin da a hael wyt ti. Sanctai, sanctai, ddar drwy'r gertho, da a graslon, Sanctai, sanctai, ar drwy'r nertho, brenin da a hael. Sanctai, sanctai, ar drwy'r nertho, da a graslon, Sanctai, sanctai, ar drwy'r nertho, brenin da a hael. Ti sy'n haeddu'r holl ogoniant, wedi'n llethu canafu. Glodi'r brenin sydd heb angen, a llaw gwag beth olaf di. Ti sy'n haeddu'r holl ogoniant, mewn gorfoddedd canafu. Gaf yn erbyn drwy dy gariad, brenin da a hael wyt ti. Brenin da a hael wyt ti. Brenin da a hael wyt ti. Wel, yn y ddwy emyn gyntaf na, dyn ni wedi cael yn atgoffa ynglŷn â un mor ryfeddol. Dyn ni yn ei addoli un mor ryfeddol, dyn ni'n cael gwahoddiad i ddod ato fe i fyw gydag e bob dydd. Dewch i ni ymateb mewn cariad nawr trwy ganu o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. Sy'n llawer gwell na'r byd, a
Ydw i on? Ia. Bore da, dwi wedi cael gwahoddiad sydyn i rannu efo chi bore yma. Dwi'n gwybod os y rhai o'n chi wedi gweld, ond mae criw oriented a pobl ifanc Caersalem yn mynd i fod yn wneud sialensa i godi arian at TF Fund. So dwi'n siŵr bod lot o'n chi'n gwybod be mae TF Fund yn gwneud anyway. Ond maen nhw'n elusen Gristnogol sy'n gweithio efo eglwysi mewn dros 50 o wledydd ar draws y byd yn ymateb i dlodi, anghyfiawnder. Sori, dwi eisiau darllen be maen nhw'n dweud, maen nhw'n wneud. So rhan o diwinyddiaeth TF Fund ydy bod tlodi ag anghyfiawnder cymdeithasol, llond ceg, yn digwydd oherwydd 4 perthynas sydd wedi torri lawr o achos y cwymp, sef perthynas efo y byd o gwmpas ni, perthynas efo y pobl o gwmpas ni, perthynas efo ni yn hunan, a perthynas ni efo Duw. A mae TF Fund yn ymateb i'r sefyllfaoedd yma fel rhan o alwad Duw i fod yn adfer y perthynas yma. Felly, mae'n fraint masif i ni fel pobl ifanc a ieuenctid Caersalem i fod yn hel arian a cyflawni sialensa ar gyfer TF Fund. So, be da ni wedi wneud ydy, bod TF Fund yn gweithio efo lot o achosion gwahanol fel newid hinsawdd a refugees. Be di refugees yn Gymraeg? Dwi'n gwybod. Ffoduriaid a tlodi a falle. Maen nhw hefyd yn gweithio yn Yemen ar y funud. So, be da ni wedi penderfynu wneud ydy, mae yna 24 miliwn o bobl yn Yemen angen adnoddau brys fel dŵr glân, bwyd, glanweithdra a ballu. So, da ni wedi penderfynu wneud challenges o gwmpas yr rhif 24 yma. A da ni'n mynd i cael fideo sydyn i ddangos be di'r sialensa. So, os ydych chi'n licio gweddio amdano ni tra da ni'n wneud nhw a cyfrannu os ydych chi'n gallu, so hynna yn gret. Dwi am wneud 24 awr o ddawnsio o fewn y 7 diwrnod yn gobeithio wneud 3 awr a 40 munud y dydd. Rydw dwi wedi penderfynu rhedeg 24 milltir mewn 24 awr, felly bob 4 awr dwi'n mynd i rhedeg 4 milltir. Dwi am seiclo 24k bob dydd am 7 diwrnod. Dwi'n mynd i canu 24 caneuon fewn 7 diwrnod. Her fi wedi gwneud 24 bec mewn 7 diwrnod. Helo, bore da. So, ar gyfer sialent her 24, dwi'n mynd i fod yn rhedeg 24 milltir dros y 7 diwrnod nesaf yn dechrau dy llun. Dwi'n excited i weld yr ymdrechion pawb o'r gwaith ieuenctid, achos mae'n achos mor bwysig. Please gweddiwch, please rhoi os ydych chi'n medru at ieuenctid sydd yn neud yr hyn ac o'n i'n mynd i adael nhw'n neud o hebddo fi. So, dwi'n mynd i fod yn rhedeg 24 milltir dros y 7 diwrnod nesaf. Diolch. Gret. Helo pawb.
Gobeithio bod chi'n oreit. Diolch fawr iawn i'r band ac yn arbennig diolch i Cadi fyna am gyflwyno yr her a'r sialen. Sori, dwi'n gyfforddus efo'r microfon fyna. So, os ydych chi yn gallu cyfrannu at y sialens yma, allwch chi wneud hynny drwy fynd draw i cersalem.com/tearfund. Dyma yw yn casgliad ni heddiw a hefyd Sul nesa. Felly, os ydych chi eisiau rhoi fel rhan o'n mawl anaddoliad ni bore yma i'r sialens arbennig yma, cersalem.com/tearfund. Allwch chi wneud hwnna reit nawr. Allwch chi wneud trwy'r wythnos, bydd y link yna yn fyw am yr ychydig wythnosau nesaf. Maen nhw wedi gosod targed, ond dwi'n gobeithio wnawn ni smasio'r targed yna a mynd yn bellach. Felly rhowch mor hael a medrwch chi. Ond dwi ddim jyst ynglyn â rhoi yn ariannol, mae ynglyn â partneri efo Tearfund a hefyd partneri gyda'n pobl ifanc sydd yn dangos yn wych bod nhw eisiau byw allan I ffydd mewn ffordd ymarferol a real iawn hefyd. So mae hwnna yn gyffroes I weld hefyd yn ymplith ni. Dwi'n meddwl dyna ni o ran cyhoeddiadau am heddiw. Sul nesa, Trey sy'n mynd I fod yn pregethu, so da ni'n disgwyl mlaen yn fawr I glywed be fydd gan Trey I rannu gyda ni. A wedyn, dwi'n meddwl dyna ni, so newn ni just plygu pen mewn gweddi nawr cyn bod ni yn mynd mlaen at y neges bore yma. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch am y fraint arbennig o gael dod at yn gilydd heddiw yn enw arbennig Iesu Grist. I ni'n diolch bod ti yn adeiladu deyrnas. Wyt ti wedi plannu dy deyrnas yng nghalonau pawb sydd yn gwrando ac yn derbyn, ac I ni'n gallu gweld olion dy deyrnas di o'n cwmpas ni yn tref, yn gwlad ac yn y byd, yn torri trwy y tywyllwch a'r anobaith sydd yn cwmpas ni. Ac o Dduw Dad, da ni'n byw mewn amser lle mae angen gwybod, profi a gweld mwy o dy deyrnas di. Felly, tyrd arglwydd, deled dy deyrnas o'n cwmpas yn ymplith ac yn calonau ni heddiw. Amen. Wel, ar hyn o bryd, da ni yn ganol wneud cyfres o'r enw Rhwng Bethlehem a'r Groes. Sef cyfres le da ni'n mynd trwy rhai o Damhegion Iesu rhwng y Nadolig a'r Pasg. A'r ddameg sydd gyda ni bore yma ydy Dameg y ffŵl cyfoethog. Felly dwi'n mynd I wneud y darlleniad nawr, a wedyn ar ôl wneud y darlleniad, byddai'n gosod sialens i'r plant bore yma. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o Efengyl Luc, pennod 12 a dechrau darllen yn adnod 13. Dwi'n mynd yn hen, dwi'n meddwl, dwi'n gyffo codi Bible.net fyny I fod yn agosach I fi weld y print. Yna, dyma rhywun o ganol y dyrfa yn galw arno. Athro, mae fy mrawd yn gwrthod rhannu'r eiddo mae dad wedi adael I ni. Dwed wrtho am ei rannu. Atebodd Iesu, ffrind, pwy wnaeth fi yn farnwr neu'n ganolwr I sortio rhyw broblem felly rhyngwch chi'ch dau? Yna dywedodd, gwyliwch eich hunain. Mae'r awydd I gael mwy a mwy o bethau yn beryglus. Dim faint o bethau sydd gynnoch chi sy'n rhoi bywyd go iawn I chi. A dywedodd stori wrthyn nhw. Roedd rhyw ddyn cyfoethog yn berchen tir, a chafodd gnwd arbennig o dda un cynheuaf. Does gen I ddim digon o le I storio'r cwbl, meddai. Beth wna I? Dwi'n gwybod, tynnu'r hen ysgyborau I lawr ac adeiladu rhai mwy yn ei lle. Bydd gen I ddigon o le I storio popeth wedyn. Yna, bydda i'n gallu eistedd yn ôl a dweud wrtho'n hun. Mae gen I ddigon I bara am flynyddoedd lawer. Dwi'n mynd I ymlacio a mwynhau fy hun yn bwyta ac yn yfed. Ond dyma Duw yn dweud wrtho, y ffŵl dwl. Heno ydy'r noson rwy ti'n mynd I farw.
Pwy fydd yn cael y cwbl rwy ti wedi gasglu ti dy hun? Ie, fel yna bydd hi ar y bobl sy'n casglu'r cyfoeth iddyn nhw eu hunain, ond sy'n dlawd mewn gwirionedd am eu bod nhw heb dduw. Wel, dameg bwerus. So, bore yma blant, dwi eisiau chi adre trio adeiladu rhywbeth sy'n adrodd stori y ddameg yma ynglyn â'r ffŵl cyfoethog yn adeiladu y sgubor fawr. Nawr, falle bod chi eisiau adeiladu sgubor allan o Lego, neu falle bod chi eisiau mynd next level lan a adeiladu sgubor allan o cushions a bedsheets a beth bynnag. Sori, mam a dad. A wedyn diwedd y bore, allwch chi dynnu llun o'r sgubor mawr da chi wedi adeiladu a danfon llun mewn i fi, a newn ni rannu'r lluniau yna ar tudalen Facebook Caersalem nes ymlaen heddiw. A wedyn, dwi eisiau chi hefyd, dwi heb checio hwn mlaen efo mam ti ni eto, ond ar ôl adeiladu'r sgubor, ddim jyst dwi eisiau llun, ond dwi eisiau ffilm, iawn, o chi yn gweiddi ar mam neu dad neu rhywun arall yn y tŷ, y ffŵl dwl. So, so dyna dyn ni mynd i wneud, a wedyn wrth bod chi'n cael hwyl yn wneud hyn, all mam a dad hefyd esbonio'r ddameg, dwi'n siŵr. So dyna yw'r sialens i'r plant bore yma. Nawr, beth bynnag, at y ddameg ei hun. Nawr, pan mae'r ddameg yma yn digwydd, oedd Iesu'n sefyll o flaen torf fawr. Mae'n bosib oedd miloedd o bobl yna yn gwrando ar Iesu yn siarad y diwrnod yma. Ond ddim actually ynglyn â hwn oedd Iesu yn siarad. Be nath ddigwydd oedd, nath na rhyw foi torri ar draws Iesu a dod ato fe gyda'r broblem deuluol yma oedd wedi torri ar ei draws e. Nawr, dwi ddim yn gwybod os ydych chi wedi cael y profiad yna o fod yn siarad ynglyn â un peth a wedyn rhywun yn torri ar eich traws eisiau siarad ynglyn â rhywbeth arall. Nawr, dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl nath hwn ddigwydd i fi yma yn Caersalem, falle bod Arwel a Lowri yn cofio. O'n i'n, just ar fi'n pregethu ynglyn â un peth, ar diweddar annwyl Hugh Edwards yn torri ar fy nhraws eisiau siarad ynglyn â rhywbeth arall. Oedd yna rhyw fater yn y cyngor oedd yn mynd â'i sylw fe'n ddigon teilwng ar y pryd. A dwi'n cofio, o'n i newydd ddechrau fel gweinidog ar y pryd, a meddwl bod dy fi rhyw hecler yn y gynulleidfa, ac wrth gwrs, dod i adnabod Hugh yn dda dros yr amser wedyn, a gweld mae dyn oedd yn credu'n gryf mewn pethau oedd e. A pan mae rhywbeth ar eich calon chi, i chi'n gorfod siarad amdano fe'r foment yna. A dyna mae'n debyg oedd i digwydd fan hyn. Oedd y dyn yma, oedd na dan ynddo fe eisiau sortio rhyw anghyfiawnder oedd wedi dod i'w Rhan e. Be oedd i digwydd mwy na thebyg oedd bod eu tad nhw wedi marw, a mi oedd yr etifeddiaeth i gyd by default wedi mynd i'r brawd hun, a fe oedd y brawd iau, ac oedd e'n meddwl bod e wedi cael tro gwael. Ac felly mae e'n torri ar draws Iesu, mid-flow, eisiau dod â'r mater i sylw Iesu. A mae e'n dweud yn adnod 13, athro, mae fy mrawd yn gwrthod rhannu'r eiddo, mae dad wedi ei adael i ni. Dwed wrtho am ei rannu. Nawr, falle bod hwn yn stori gyfarwydd. Falle bod na ddrwg deimlad falle wedi bodoli yn eich teuluoedd chi ynglyn â etifeddiaeth neu wyllus neu rhywbeth fel yna o bryd i'w gilydd. A pan mae achosion fel hyn yn codi, mae e'n anodd yn dydi, mae e'n pwyso yn drwm arnoch chi. A dyna mae'n siŵr oedd sefyllfa y gŵr yma. I ni'n gweld hefyd bod y gŵr yma eisiau cyfiawnder. Ond mae rhywun yn gofyn beth oedd tu ôl hynna, a mae rhywun yn gofyn a eisiau cyfiawnder neu jyst eisiau arian oedd e. Mae'n edrych fel bod achos y dyn yma yn un cyfiawn.
Ond weithiau, hyd yn oed pam achos cyfiawn yn pwyso arnoch chi, mae'n gallu'ch meddiannu chi a'ch llethu chi. A weithiau mae ymgyrchu dros rhywbeth sy'n gyfiawn yn gallu'ch gwneud chi yn hunan gyfiawn yn y diwedd. Felly mae yna lot o haenau a lot o ystyriaethau yn mynd mlaen fan hyn. A mae fel bod Iesu yn gallu gweld cyflwr calon y dyn yma. Rhywun oedd falle wedi cael tro gwael, rhywun falle oedd wedi profi anghyfiawnder, ond bod y profiad yma wedi siro fe a wedi chwerwi i galon e. Ac i ni'n gallu gweld mai dyna sut oedd Iesu yn darllen y sefyllfa oherwydd y ffordd mae Iesu wedyn yn ymateb i'r dyn yma. Mae e'n dweud yn adnod 14, ffrind. Pwy wnaeth fi yn farnwr neu'n ganolwr i sortio rhyw broblem felly rhyngwch chi'ch dau? Nawr, ni'n gwybod fod Iesu ddim yn impressed fan hyn, achos mae'r gair ffrind fyna yn yr iaith wreiddiol ac yn y cyd-destun gwreiddiol, bydde hwnna yn chydig bach yn fel, friend, rhyw fath o patronising put-down oedd y ffrind fan hyn. So, oedd Iesu ddim yn impressed bod y boi yma wedi torri ar ei draws e. A wedyn mae Iesu yn ymateb gyda geirio heiriol iawn i'r dyn yma a heriol iawn i ni hefyd. Yna dywedodd gwyliwch eich hunan. Mae'r awydd i gael mwy a mwy o bethau yn beryglus. Dim faint o bethau sydd gynnwch chi sy'n rhoi bywyd go iawn i chi. Nawr, un o'r pethau da ni wedi bod yn gwneud fi nos yn ystod y lockdown diweddar yma. Ar ôl i'r plant fynd i'r gwely ac ar ôl i'r holl Zoom meetings orffen, ydy gwylio Schitt's Creek ar Netflix. Nawr, dwi wedi bod yn ofalus iawn i gael y geiriau ar y sgrin, a dwi'n gweithio bod Rodri wedi rhoi y geiriau ar y sgrin, rhag fod chi'n meddwl bod fi'n rhegi fan hyn. Nawr, cyfenw Persiaidd ydy wel, sa'n bod os fi'n gallu ynganu fe'n iawn. Falle bydde Tora'n gallu ynganu fe'n well na fi, achos mae cyfenw o'r rhan yna o Ewrop yw, ond dwi ddim mynd i gael Tora fyny i ddweud y cyfenw yma. Ond anyway, fel bod fi'n claddu fy hun mewn i dwll fan hyn, so a'i mlaen i esbonio. Nawr, rhaglen yw hwn, comedi yw e, ynglyn a teulu cyfoethog iawn, nath gochi y cyfan dros nos, achos bod nhw ddim wedi bod yn talu treth, neu bod i cyfrifydd nhw wedi wneud tro gwael gyda nhw. Ond pan oedden nhw yn deulu mawr cyfoethog, fel joc, nath nhw brynu tre fach yn ganol nunlle o'r enw Schitt's Creek. A wedyn ar ôl i'r dyn treth fynd â popeth oedd gyda nhw, yr unig beth oedd gyda nhw ar ôl oedd Schitt's Creek. Felly, mewn ffordd oedd y joc arnyn nhw, achos o'n nhw nawr yn gorfod symud i fyw yn y dref fach yma. Oedden nhw'n gorfod symud o'i plasti moethus, oedd fwy na thebyg ar gyrion Efrog Newydd, allan i fyw mewn 2 ystafell mewn motel yn y dref ddiarffordd yma. Nawr, mae e'n gyfres ddoniol iawn a mae e'n gyfres gynnes iawn. Ond mae e hefyd, dwi'n meddwl, yn gyfres glyfar iawn. Oherwydd, mae yna lot o sylwebaeth gymdeithasol glyfar yn mynd mlaen a rhyw critic clyfar iawn ynglyn â ffordd mae diwylliant heddiw yn clodfori arian, cyfoeth a celebrity culture yn gyffredinol. A mae'r gyfres yn glyfar iawn yn dangos yn y bôn pa mor wag ydy yr holl bethau yna, a pa mor gyfoethog yw bywyd i'r cymeriadau yma wrth iddyn nhw ddarganfod pwy ydyn nhw go iawn heb yr arian a'r cyfoeth. Achos cynt, o'n nhw'n ffeindio pwy oedden nhw yn yr arian a'r cyfoeth, ond ar ôl i hwnna i gyd gael ei gymryd ffwrdd, maen nhw'n goffod ail ddarganfod pwy ydyn nhw go iawn. Felly, cyfres gomedi yw e, ddim i'r gwan galon falle, ond mae e yn atgoffa ni, yn dydy, ynglyn a bod yn y duedd mewn cymdeithas i glodfori arian a cyfoeth
a'r bywyd braf. Hyd yn oed os nad oes gyda ni arian y cyfoeth a bywyd braf, i ni'n edrych tuag at a edrych fyny i bobl sydd efo arian a cyfoeth a'r bywyd braf. A mae lot o bobl yn licio rhaglenni fel Keeping Up with the Kardashians a rhywbeth fel yna. Apparently, dwi byth wedi watcho fo fy hun. Ond mae Schitt's Creek yn dangos beth sy'n digwydd pan mae'r bydolwg yna yn cael ei roed ben i weired. Nawr, mae dameg Iesu mynd rhywfaint y bellach na hynny. Mae nid yn unig yn dangos mae gwagedd i'w roi yn ffydd a adladu'n bywyd ar y pethau yna. Ond mae e'n dangos fod y bywyd go iawn i gael yn Iesu Grist ei hun. Achos, wath bynnag o gyfoeth ac arian sydd gyda ni, ni wastad eisiau chydig bach mwy. Dyna yw y natur ni. Mae yn calon ni i beidio ffeindio satisfaction ymhethau y byd yma. Achos mae arian a cyfoeth, mae'n chwarae ar yn ansicrwydd ni. Da ni'n gallu safio arian, da ni'n gallu cael swydd iawn, da ni'n gallu cael yswiriant am bob math o bethau, ond dyw e byth yn gallu torri'n syched ni go iawn. A dyna mae Iesu'n trio cael y gŵr yma i sylweddoli. A mae'n mynd mlaen wedyn i adrodd dameg sydd yn esbonio hyn. Mae gyda chi ddyn cyfoethog sy'n berchen darn o dir. 1 blwyddyn mae e'n cael cynheuaf da iawn, mor dda, nes oedd e'n gorfod adeiladu sgubor hyd yn oed yn fwy. Oherwydd, oedd mwy gyda fe na bydde fe'i hun byth i angen. Mae'n dweud nad oedd 19, mae gen i ddigon i bara am flynyddoedd lawer. Dwi'n mynd i ymlacio am mwynhau fy hun yn bwyta ac yn yfed. A wedyn, Duw yn dweutho fe. Y ffŵl dwl, heno di'r noson rwy ti'n mynd i farw. Pwy fydd yn cael y cwbl rwy ti wedi ei gasglu i ti dy hun? Ie, fel yna bydd hi ar bobl sy'n casglu cyfoeth iddyn nhw eu hunain, ond sy'n dlawd mewn gwirionedd, am ei bod heb Dduw. So beth sy'n mynd mlaen yn y ddameg yma? Ai gwers ysbrydol sy'n mynd fan hyn, neu gwers ymarferol? Wel, dwi'n mynd i awgrymu, actually, bod yna wers ynglyn â'r ddau beth. Achos os ydyn ni ynglyn â pethau'r deyrnas, os ydyn ni yn dilyn efengyl Iesu Grist, dyw Iesu ddim yn splitio y ddau beth yna. Nawr, yn sydyn iawn, dwi'n mynd i roi gwers hanes a gwers athroniaeth i chi yn sydyn iawn mwyn esbonio hwn. So, mae tuedd yn y gorllewin, ers canrifoedd, i hollti y syniad o bywyd corfforol a materol rhywun, ac ar y llaw arall, bywyd ysbrydol ac enaid rhywun. A mae'r duedd yna wedi dod mewn i'r eglwys yn anffodus. Da ni yn syrthio weithiau i roi pethau mewn bocsys yn dydyn, bod hwnna'n rhywbeth materol, hwnna'n rhywbeth ymarferol, ond mae hwnna'n rhywbeth ysbrydol, mae hwnna'n rhywbeth uwch fel petai. Ond nid o'r Beibl mae'r split yma yn dod, ond yn hytrach o athroniaeth roegaidd. Yn arbennig o Platoniaeth, Plato. Allwch chi fynd i Wikipedia fe nes ymlaen heddiw os ydych chi yn sad fel fi. Ond yn anffodus, mae'r syniad yma o splitio yr ymarferol, y corfforol a'r ysbrydol, mae e wedi dod mewn i'r eglwys a wedi effeithio yn eitha trwm ar Cristnogaeth cyfoes. Ond oedd y traddodiad Iddewig, sef beth oedd Iesu'n dod allan ohono fe a be yda ni yn barhad ohono fe, doedd y split yma ddim yn bodoli. Oedd y traddodiad Iddewig yn gweld y person fel un person cyflawn. Oedd yn berson cnawdol, materol, bydol, ond hefyd yn berson yn enaid yn ysbrydol, ond oedd e'n un person o fewn un bocs. Doedd y traddodiad Iddewig ddim yn splitio y person mewn i ddau.
Ac felly, dyna sut y dylen ni fod yn darllen y Beibl. Pan da ni'n darllen y Beibl, dylen ni ddim bod yn gofyn y cwestiwn, wel, ydy hwn yn ffitio mewn i'r bocs pethau corfforol, materol, neu ydy hwn yn ffitio mewn i'r bocs ysbrydol? Na. Mae rhaid i ni weld efengyl a teyrnas Duw ynglyn â rhywbeth i'r person cyfan sy'n cyffwrdd y corfforol a'r ysbrydol gyda'i gilydd. Does na ddim fath beth i gael ag efengyl ysbrydol, neu ac ar y llaw arall efengyl gymdeithasol, un efengyl sy'n gael sy'n newyddion da i'r person cyfan, yn gorff, yn feddwl ac yn enaid. A dwi'n meddwl mae hwnna'n arbennig o bwysig i ni atgoffa'n hunain wrth edrych ar y ddameg yma. Oherwydd yn y ddameg yma, da ni'n gweld sut mae pethau ysbrydol, pethau'r enaid, a'r ffordd da ni'n byw yn bywyd yn ymarferol, i gyd mewn gwirionedd yn rhan o un peth. Nawr, jyst i ni wneud un peth yn glir. Ffydd yn Iesu sydd yn neud ni'n iawn efo Duw. Y ffordd mewn i deyrnas Dduw ydy drwy ffydd yn Iesu. Hynny, da ni ddim yn gallu prynu yn ffordd mewn i'r deyrnas drwy roi llwyth o bres i'r thing mae'r ieuenctid yn neud. Nid dyna sut mae dod mewn i'r deyrnas. Ond mae yna baradocs yn hyn hefyd. Os ydyn ni wir wedi credu, cael yn derbyn, cael yn meddiannu gan gariad Crist, mi fyddwn ni eisiau gwneud a byw bywyd mewn ffordd sy'n deilwng o'r deyrnas da ni'n deud, da ni'n perthyn iddo fe. So mae yna rhywfaint o paradox fan hyn, a mae hwnna i weld yn glir yn Iago, darlleniad enwog Iago 2, adnod 14 ymlaen. Frodyr a chwiorydd, beth ydy'r pwynt i rywun honni ei fod yn credu a wedyn gwneud dim byd o ganlyniad i hynny? A dyna'r math o gredu sy'n achub rhywun. Enghraifft, os ydych chi'n gweld brawd neu chwaer yn bryn o ddillad neu heb fwyd ac yna'n dweud, wel, pob bendydd i ti, cadw'n gynnes a gobeithio cei di rhywbeth i'w fwyta. Beth ydy'r pwynt os ydych chi'n ei adael yno heb roi dim byd iddo? Mae credu ar ben ei hun yr union yr un fath. Os ydy'r credu ddim yn arwain at wneud rhywbeth, mae'n farw gelain. Ac felly ni'n gweld fan hyn yn dydyn. Mae nid dau beth unrelated ydy pethau da ni'n gwneud a pethau da ni'n credu. Ddim dau focs ar wahân ydy ffordd da ni'n byw yn bywyd a be da ni'n credu yn ysbrydol. Ond os ydyn ni yn credu yn Iesu ac yn bobl y deyrnas, mae'r cyfan actually gyda'i gilydd. Nid, does na ddim fath beth ag efengyl ysbrydol ac efengyl gymdeithasol. Un efengyl sydd, efengyl Iesu Grist, sydd yn newyddion da i'r person cyfan yn gorff, meddwl ac enaid, a sy'n newyddion da i gymdeithas cyfan, nid just i'r unigolyn. Reit, lle fi di mynd fan hyn? Fi'n mynd off-script fan hyn. Got carried away fan hyn. Reit, oswch gyda fi nawr. So dwi jyst am orffen bore yma, drwy ofyn hyn i chi. Lle mae'n diogelwch ni? Falle bod y senario oedd y dyn yma yn ei wynebu bod yna rhyw anghydfod yn y teulu oherwydd ewyllus, oherwydd arian. Falle bod hwn yn issue touchy i rywun sydd yn gwylio bore yma. Ac i ddweud y gwir, da ni gyd chydig bach yn touchy pan mae e'n dod i arian yn dydy. Mae cymdeithas yn deud wrthyn ni a gallwn ni brynu yn heddwch a'n hapusrwydd efo arian. Ond mae Iesu'n gwneud yn glir yn y ddameg yma, mae nid arian sy'n rhoi bywyd go iawn i ni. Ffydd yn Iesu sy'n rhoi bywyd go iawn i ni, a mae'r bywyd yna
yn fywyd sydd yn para. Dyw e ddim yn rhedeg allan. Dyw e ddim yn dibynnu ar yn sefyllfa ariannol ni. Felly rhoid yn ffydd yn Iesu sydd yn rhoi bywyd a heddwch i ni. Ond chybo be, fel dyn dosbarth canol sy'n byw bywyd digon cyfforddus ac ar y degau prin hynny lle fi ddim wedi gallu talu bil, fi'n gwybod bod fi jyst yn ffonio dad, os ti'n watcho dad, diolch. Mae'n syndod eitha flippant i rywun fel fi ddweud, jyst rhowch ffydd yn Iesu a bydd popeth yn iawn. Dwi ddim wedi profi caledu ariannol a bod yn hollol onest. Felly dwi jyst am ddyfynnu awdur o America fan hyn, sy'n jyst yn hitio'r pwynt adre yn lot cryfach na alla i. A'r gŵr yma yw dyn o'r enw Tim Keller. Chi'n clywed fi'n dyfynnu Tim Keller yn aml, mae'n weinidog o America, a bydden ni'n dychmygu yn faterol bod yn ddyn cyfforddus i fyd. Mae yn awdur toreithog a poblogaidd, allai ddychmygu bod digon o arian wrth gefn gyda fe, bod ganddo fe yr yswiriant iechyd gorau y gall arian brynu. Ond, ar hyn o bryd, mae yn dioddau o gancr, a hwnnw yn gancr difrifol iawn. Does dim llawer o driniaethau ar gael ar ei gyfer a dyw ei prognosis ddim yn dda iawn. Ac o'n i'n gwrando arno fe'n siarad mewn cyfweliad chydig wythnosau nôl. A dyma nath e ddweud, "You don't realise Jesus is all you need until Jesus is all you have." A pan nes i glywed hwnna, nath e stopio fi yn rhacs. Achos oedd Tim Keller yn dweud, mae wedi bod yn dweud y pregethu hyn trwy oes. Ond nawr achos bod ei hun yn ffeindio hun mewn lle, le mae popeth materol wedi cael ei cymryd i ffwrdd neu ddim yn effeithiol, bod e wir yn gallu dweud hwn nawr. You don't realise Jesus is all you need until Jesus is all you have. A falle fod y geiriau yma yn taro rhywun bore yma. Falle eich bod chi, fel ydw i, lawer tro wedi bod yn rhoi yn ffydd mewn adeiladu ysguborau. Wedi bod yn rhoi yn ffydd yn swyddi. Wedi bod yn poeni ynglyn â faint o arian sydd wrth gefn neu os ydych chi wedi cymryd allan insurance ar gyfer hyn a'r llall. Mae'r pethau yna'n iawn yn ei lle. Ond Iesu actually yw'r unig beth sy'n mynd i gario ni a rhoi gobaith i ni trwy y cyfan. A wedyn ochr arall y geiniog, os ydyn ni wedyn wedi cael yn dal a'n cyffroi gan yr Iesu yma, yna byddwn ni eisiau byw bywydau wedyn, sy'n nid yn storio cyfoeth i ni yn hunain, ond eisiau byw bywyd yn bendithio eraill gyda'r ychydig gyfoeth mae Duw wedi rhoi i ni fod yn stiwardiad ohono fe. Gen i blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y ddameg yma, sy'n jyst yn neud i ni feddwl am bob math o bethau. Mae e'n neud i ni feddwl ynglyn â beth sy'n neud ni'n iawn efo chdi. Mae e'n neud ni feddwl beth da ni'n gwneud efo yn eiddo a'n cyfoeth. Ond yn fwy na dim, mae e'n atgoffa ni bod dy deyrnas di yn cynnig bywyd cyflawn. Mae teyrnasoedd y byd yma ddim yn gallu gyffwrdd. O Dduw Dad, os oes yna rhywun yn gwrando bore yma le mae stori y dyn yma yn arbennig o boenus o Dduw Dad, oherwydd bod yna rhyw anghydfod teuluol falle'n pwyso rhywun sy'n gwrando bore yma. O Dduw Dad, ni'n gofyn i ti ddod â iachad mewn i'r sefyllfa yna. O Dduw Dad, os oes rhywun yn stryglo i ffeindio heddwch mewn bywyd yn gyffredinol, yn arbennig felly'n poeni ynglyn â materion ariannol. O Dduw Dad, helpa'r person yna i weld mae actually yn o ti, nid mewn pethau mae ffeindio heddwch. O Dduw Dad, i bob un ohono ni,
wrth i ni edrych ar unrhyw eiddo, arian neu gyfoes sydd gyda ni. Atgoffa ni mai nid ni yn y diwedd sydd bia fe, ond yn hytrach ti. A mi wyt ti jyst wedi rhoi ni fel stiwardiad. Ac felly, os ydyn ni'n bobl sy'n dweud bod ni'n credu yno ti, gad i ni hefyd ddangos hynny yn y ffordd da ni'n byw yn bywyd. Gad i ni fod yn bobl sydd yn credu'r efengil cyfan sy'n newyddion da i berson ac ymdeithas cyfan. Amen. Felly mae'r band am ddod nôl fyny rwan i orffen yn amser gyda'n gilydd bore yma. A cofiwch hefyd fod y clwb coffi yn digwydd ar ôl yr Oedfa bore yma. Dwi'n meddwl bod y manylion ar y sgrin nawr. Felly ewn ni nôl at y band i orffen yn amser ni bore yma. Iawn, diolch yn fawr. Diolch Rhys. Oedden ni'n cael yn herio ar y diwedd fyna, doedden, i feddwl lle mae'n heddwch ni a lle mae'n diogelwch ni. Os di hwnna'n boindod a bod ni'n mynd siŵr, yna dyn ni'n mynd i atgoffa ni'n nawr am fawredd Duw i allu cynnal pob dim. Mor fawr yw ein Duw.